glace. On a fait un palais avec des blocs de glace. Son portail est orné d'étranges frondaisons. Du sommet transparent de sa tour, l'œil embrasse séduisants aspects d'immenses horizons. L'édifice a des tons d'agate ciselée. Il serait des assauts que lui livre le vent. Il nargue le soleil, et nul giboulet éternit son éclat radieux et mouvant. Le givre à ses flancs met de folles dentelures. L'aurore de rubis étoile son cristal. Et, lorsque le couchant rougit ses crénelures, on dirait le château d'un conte oriental. Puis, la nuit, sous le feu des lampes électriques, le monument se change en un fort de vermeil, dont chaque meurtrière, explosion féerique, lancerait à l'éther des bribes de soleil. De partout on vient voir la chose merveilleuse, chacun s'émeut devant ce chef-d'œuvre inouï, et la belle étrangère, indolente et frileuse, ne peut en détacher son grand œil ébloui. Mais il aura le sort des châteaux en Espagne. Ses murs fondront avec la neige et le verglas, car tout près Floréal, que l'espoir accompagne, fera comme toujours refleurir les lilas.